Sada dekón de, Mokka Corifor far. Sada, sada, kessú. Allaye endilla faro raikké. Ekkán hoile ekkán, kessú nai. Ó bi Mokkar zobinor mazé. Iín nuror borkot. En hoó, hádisot hoiyé né hoó zani, manúic ókkole añárar gine hoó dile. Iín ekkán wá dara nai diya. Illa omoroni gassán mazé mazé dahá za ekka ekka. Thík né? Iín Mokka Corifor far. Ar uggwá eró munti, dui fiçar dóil muinna abbe. So, Inshallah. Allaye zaga inor faror kimot. Iya, dui fiça far ekbare Rohingya hotar mazé en hobo deri, Allah toufik douk. Iyót uggwá asé niya, iyót uggwá beci dhaga dhaga aiccé, dui fiça far. Eçé rasta goijjé ba. Bosot mazé añára Mokka Corif zaidde. Toh, iín beci hudud heromor bútore beci kimoti zaga. Allah beci kimot gorí banaiyé. Endilla far no táito, aijja no feçe uore tái no faitto. Añárar ham mura hainda hainda tákon. Iín far asé, Allaye diyé, toh añára eçe tái fari. Faror uore hono Arob ókkol no táke. Añára táibolla zaga ói zagói. Bái tái uçíyore hudud heromor ata asé tái fari. Koum beci asé, añára ekkán